Sajak badan ditimpo malang dindiang rata cahayo mati rono puda ragi bakurang badan nan indak dijangu alai. Kajilah jarang dibaca urang kitab batutui HP bakambang gurulah mati ilmu lah hilang tinggalah surau guno tabuang. Maratok tiang jo para buangan menangih atok ditimpo dahan tinggalah surau jo paruntuangan alah runtuh urang lengahkan. Anak muda dikaja zaman saenggo lupo bateh sapadan kok kunun surau tabarasian Allahu Robbi panggantuangan. Bujang marantau jo para sayan nan gadih banyak bakaliaran martabaik jatuh dek perbuatan surau mangadu kapado Tuhan. Pacah tangih di hari subuh mananga azan di surau jauh takana badan nan alah runtuh rasonan indah hidui batambu. Basuli mananam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang babalik kanan bana maaf diminta tentang itu.